Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan. Enggo seh waktuna ka kita erkebaktin PJJ bas minggu enda, janah bas piga-piga sektor mungkin kita enggo ngelakoken tatap muka, tapi tetap siban enda sebagai tambahan referensi i bas kita ngelaksanaken PJJ-nta. Mari sibenaken PJJ-nta, kelengen Tuhan, sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden 278, Kudahi Rumah Persembahan. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Tuhan, metedeh kal kami megi KataNdu. Si igejap kami, si enda me situhuna si njemba, si mpengasup kami ndalanken sura-suraNdu bas geluh kami. Alu bage Tuhan, bas paksa enda pe Bapa, pegegehiNdu, pengasupNdu kami erkiteken kami manusia si erdosa. Adi la erkiteken pengatenkenndu, labo kami ngasup Tuhan ngangkai sura-suraNdu. E maka Tuhan, erdahinlah Kesah Si Badia arah cara kami rukur, arah cara kami ngertiken KataNdu, gelah enda terpepanken bas pusuh kami sekalak-sekalak. Ngerana Kam, Bapa, ngerana Kam ku pusuh kami, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Kristus Jesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ibuat arah Roma 13 ayat 8 seh 14. Roma 13 ayat 8 seh 14. Kuogeken man banta kerina. Judulna Sikeleng-kelengen. Ula kam rutang man ise pe, seakaten rutang sikeleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sebab pedah, ula erlua-lua, ula munuh, ula nangko, ula mengga ate, kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage, alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Si enda arus idalankenndu, sebab ietehndu maka enda me paksa si menentuken man bandu. Enggo seh jamna maka kam medak, sabap warina kita ikelengi Dibata deheren genduari asangken asum tangtangna kita tek nai. Sebab berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakelah senjata guna erperang i bas terang. Mehulilah min lagu langkahta, bagi kalak si nggeluh i bas terang wari. Ula erpesta minem-minem mabuk-mabuk, ula erlua-lua ntah la meteh mela, ula rubat ntah pe mencimberu. Tapi cidahkenlah biak Jesus Kristus i bas geluhndu, janah ula asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen pepuasken biakndu si erdosa. Jenda, kekelengen Tuhan. Kekelengen Tuhan, temata bas paksa enda ncidahken biak Kristus. Enda jadi buah kiniteken mediate man sekelewetna. Bagem kira-kira subtemata, kekelengen Tuhan. Benahi kami alu sada pengantar, kekelengen Tuhan. Radu sieteh maka kepeken situhuna manusia enda nggeluh ikataken erbiak-biak. Kerna biakta masing-masing tentuna itentuken, ipengaruhi uga lingkungen, baik keluarga, bage pe lingkup pergaulenta. E mereken sumbangsih uga karakterta ibentuk, ibangun ras si debanna. Kekelengen Tuhan, tentu pe sitik buena lit ka nge enda pengaruh genetik keluarga, keturunan. E maka ndu megati nge enda si begi terbelas, i, bali kel ia ras bapana ndube. Ya, jadi sifat karakter biak enda akan dipengaruhi beberapa faktor. Tapi amin gia bage, kekelengen Tuhan, situhuna min labo kal terlalu penting tah uga gia ndube pertubuhta, uga marenda keluarganta si menjadi pola didik bas tengah-tengah jabuta, uga lingkungenta min, labo min penting kal min harusna adi memang e la kari mendukung ku bas karakter geluhta. Adi memang buen si negatif. Labo enda man belinenken kune lit salahta. Ya, gua ningen aku la bagenda kegeluhenku adi keluargaku pe bagenda, lingkunganku pe bagenda. Akap kami itu sebenarnya adi seh kita ku tahap pengangkan si bages, labo kal kari pentingsa. Engkai maka bage ning kami, kekelengen Tuhan, si terpenting genduari, uga situhuna kita nggit isempurnaken Dibata arah ngaloken Kristus bas geluhta. Ngaloken ningen e lanai dirinta, tapi Kristus. Biak e igantiken, isalihken jadi biak Kristus. E maka situhuna si paling luar biasa penggejapenku sebagai kalak Kristen, si paling luar biasa situhuna man banta kalak Kristen, e maka erkiteken lit i bas kita si man usihen, si mabai geluhta erguna man kalak, si erbanca ernanam man kalak, si jadi kemalemen ate man kalak, e me Kristus e. Kita punya Kristus yang menjamin merubah hidupta, uga pe latar belakangta, kekelengen Tuhan. Jadi, kita erlajar kita lebe arah Kata Dibata bas paksa enda, Roma 13 kari sinen, uga cara Dibata ngajari kita kari gelah banci min sipakeken biak Kristus bas geluhta. Kekelengen Tuhan, bas Roma 13 ayat 8 seh 14, Paulus ningetken man banta uga pentingna nggejapken rutang bas geluhta. Jadi ayat si ndai ncidahken rutang min akapndu bandu nina. Ula kam rutang man ise pe, tapi seakatan rutang min akapndu bandu, sikeleng-kelengen sapih-sapih kam. Engkai maka muncul enda kata rutang? Engkai maka muncul kata rutang i jenda? Kai maksudna? Kekelengen Tuhan, tentu rutang i jenda imaksudken rutang guna ngelakoken si mehuli. I ja nari nge dalanna rutang kita bas geluhta, e me erkiteken kekelengen Kristus si enggo sialoken. Kalak si enggo ngaloken Kristus la banci la rutang pusuhna, kecuali la alokenndu Kristus. Adi enggo sialoken Kristus e, sialoken kekelengenna, lit enda bas pusuhta dorongen, keterpanggilen, perasaan rutang guna ngelakoken kekelengen. Sebab lit bas kita. Rutang kita erkiteken Yesus enggo mate guna nebusi dosa-dosanta, la kin utang situhuna e. Tapi bukan dalam kerangka keterpaksaan, ketakutan, dalam bungkus si negatif, tapi lebih ku perasaan rutang guna kekelengen si enggo aloken kita arah Kristus, sisehken kami kekelengen e man teman-temanta, sapih-sapih kita. Sapih-sapih kita nina ndai bas Roma 13 ndai. Adi nai kekelengen Tuhan bas padan si ndekah, kita ituntut guna ndalanken Taurat. Ndai katakenna ula munuh ras si debanna, mbue kal aturen-aturen Taurat. Tapi genduari kita isadarken kepeken kerina tuntuten ndai Si ipindo situhuna kesimpulenna uga kita erkeleng ate. Erkeleng ate e la sekedar tampilen perilaku di luar, tapi lebih ku ncidahken jadi biak. Tema tadi dahndu, ncidahken biak Kristus. Jadi biak, nina kekelengen Tuhan. Engkelengi jadi biak. Labo latah, labo pesuang-suangken, labo sementara. Adi keleng ateta temanta sapih-sapih kita, tentu la mungkin lit ukurta la mehuli man bana. Pasti jadi mehuli. Adi lit kin keleng ate e. Paulus alu tegas ngataken maka biak Kristuslah si man cidahken. Sebab biak enda mbue, tapi biak Kristuslah si man cidahken. Sebab kekelengen Tuhan, adi kekelengen bagi biak tendang si cidahken, tentu banci denga kita rayo-ayo, pilah-pilih, tapi bagi si nisuraken kita maka sidalanken kekelengen e. Tapi adi biak Kristus tidak memandang rupa. Sisehken erkiteken Kristus, la erkiteken manusia, kekelengen Tuhan. Alu bage, penting kal man kalak Kristen guna erlajar, la erngadi-ngadi. Uga kin ras apai kin biak-biak si memang biak Kristus. Gelah e lah si cidahken. Cidahken biak Kristus ini kene la biakta. Jadi harus pelajari biak Kristus apai si man pakenta bas geluhta. Apai biak si gelap, apai kin biak si terang nina ndai bas bahanta, kekelengen Tuhan. Identitas e situhuna labo penting, la keri bangga kita jadi Kristen, bangga kita secara identitas, labo pagi pindo Dibata surat peridinta, labo pagi isungkun kam jemaat ja kam, jemaat Runggun Kitik ntah Galang, labo pagi pindona surat ngawanta, kekelengen Tuhan. Tapi lagu langkahta, perbahanenta, kekelengenta, pendalanken kita kata Dibata. I je me teridah uga biakta. Paulus enggo nadingken biakna si male erkiteken jumpa ia ras Jesus, kekelengen Tuhan. Lit perubahan total, perubahan biak secara drastis erkiteken terjadi metanoia. Metanoia, pertobatan berbalik 180 derajat. Nah, kekelengen Tuhan, kenca manusia ndabuh ku dosa kepeken nai, biak si mehuli e si bas manusia, imago Dei, rupa Dibata, enda memang enggo ceda si lit bas kita. Manusia lanai ngasup erbahan si mehuli, rukur si mehuli, janah kerina si ibahanna situhuna enggo i teruh pernembeh ate Dibata. Janah satu-satunya jalan untuk banci kita erdame ras Dibata arah Kristus. Biak Kristus e nge si man cidahenken maka ngena ate Dibata adi biakta labo. So, Ia juru dame, Ia juru selamat. Kita ibenarken erkiteken Kristus e. Maka penandai Dibata ku kita tergantung uga kita ncidahken biak Kristus e, maka ngena atena. Kalak si enggo ngaku ngaloken Kristus, si enggo ngaku arah babahna enggo kualoken Kristus nina, bas geluhna harusna teridah, bas dampar kai pe. Bas dampar kai pe teridah biak Kristus e bas geluhna. Kekelengen Tuhan. Lanai ia ngelakoken biak-biak perdosa si erbahansa tecurna gelar Dibata. Engkai maka penting kita ncidahken biak Kristus e bas geluhta? Erkiteken ertanggung jawab kita njaga gelar pengikut Kristus bas geluhta. Sepalana ula kam jadi kalak Kristen. Ula aku jadi kalak Kristen. Sepalana jadi kalak Kristen aku, tandai kalak aku pengikut Kristus. Ola sicurnaken ia, cidahken dage bahwa kita bagi pengikut Kristus, biak-biakna sicidahken. Adi biak si la mehuli sicidahken, tentuna erbahansa la mehuli pandangan kalak kerna agama bage pe kinitekenta. Jadi kekelengen Tuhan, marilah bas geluhta erlumba. Erlumba kita i bas ncidahken biak Kristus. Enda me cara si paling sederhana kita erberita si meriah bas geluhta. Cara paling sederhana kita enggo ikataken erberita si meriah arah minimal ncidahken biak-biak Kristus bas geluhta. Dibata si masu-masu katana. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, situhuna lenga bo igejap kami min megati, maka si perlu si itonjolken kami, si itampilken kami situhuna biak-biak Kristus, labo biak-biak diri kami. E maka Bapa, banci kami tuhu-tuhu ersaksi bas geluh kami, arah perbahanen kami, kesabaren kami, kekelengen kami, biak-biak Kristus e lah min si utama si igejap kami bas geluh kami. Alu bage Tuhan, kata Dibata si enggo aloken kami, pasu-pasuNdu, ngasup kami Tuhan, katawari paksa pe ngidah, nginget, maka harusna kekelengen si icidahken kami kekelengen la secara pandangan manusia, tapi si bagi ngena ate Dibata saja ilakoken kami. Pengasup kami Tuhan ngelakoken kataNdu. Sope reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Meriah ukurta kelengi Tuhan enggo sialoken kata Dibata, mari dage sipermuliaken Ia tole, siendesken persembahenta, sipenangkih kitab ende-endenta, rende kita i bas puji Ia, nehken persembahenta, arah kitab ende-enden 282, Kukataken bujur bandu. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap ngaruhNdu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Mari ras kita ertoto kelengi Tuhan untuk ngendesken persembahenta, jenari siumputi kari ras pertoton syafaat, ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, kerna perdalanen kebaktin kami si enggo itemani Tuhan. KataNdu pe tuhu-tuhu mpegegehi kami, selaku manusia si erkiniteken ngasup kami Tuhan, ncidahken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu. Bage pe Tuhan, alokenNdu persembahen kami, iendesken kami alu kiniteruken ukur, mekuah ateNdu Tuhan, jenari ajarindu kami tetap, gelah ngasup min kami makeken geluh kami jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Dibata. Tuhan, teringet kami bas paksa enda, nandangi kerina teman-teman kami si mungkin lit i bas perbeben geluh, lit permasalahen, iendesken kami ku tanNdu Tuhan, terkhusus kekelengen kami, Diaken Nande Vivi Beru Tarigan, gelah ersehatna min ia i bas ia enggo ertambar, enggo mulai i bas proses cuci dareh kerna penakit bas daging kulana Tuhan, enda jadi ketedehen kami ras-ras. Gelahna Tuhan, lampas min medan kekelengen kami enda, banci ka ras-ras kami mulihi, ngelai bas pekena anggur Tuhan. Pegegehindu ia, ngasup Tuhan ia ndalani proses pemulihen enda. Ertoto pe kami bas paksa enda, kekelengen kami Kristen Beru Tarigan, si lit i bas masa isolasi Tuhan, gelahna banci min lampas ka ia pe negatif arah penakit enda, jenari tambah-tambah keriahen ukur bas tengah-tengah keluarga, bage pe man kami kerina perpulungen Tuhan. Ertoto kami bas paksa enda pe man kekelengen kami Bapa Handa Sembiring, lampas min medan kekelengen kami enda, ben lit pembengkaken i bas jantung Tuhan, enda pe mindo kal kami perkuah ateNdu. Kam si masu-masu perawaten si lit i bas orang tua kami enda, si sangana memang menjalani opname Tuhan i Rumah Sakit Adam Malik. Pegegehindu ia, pengasup ia ndalani proses enda. Bage pe Pertua Emeritus kami, Bapa Okta Tarigan Tuhan, enda pe la lupa kami ngendeskenca, gelah banci ia pe Tuhan lampas medan, erkiteken ngudung ia operasi bas piga-piga waktu si lewat, tapi i bas proses pemulihen bekas operasina pe butuh denga perawaten, lampas min Tuhan medan orang tua kami enda, gelah enda pe Tuhan jadi sada kemalemen ate i tengah-tengah keluarga, tengah-tengah jabu. Bapa si di surga, rencana kami untuk ngelakoken Tuhan kerja rani bas runggun kami, enda pe Bapa mindo kami, gelah lit min kerjasama si mehuli antar kerina sektor-sektor ras perpulungen ras runggun, gelah sukses min acara kami enda Tuhan, termulia min gelarNdu, arah kami ergiah-giah muat bagen i bas nehken persembahan kami bas kerja rani kami tahun enda bas bulan 10 pelaksanaanna. Tuhan si masu-masu kerina panitia si terlibat pe. Bage pe Tuhan, la lupa kami ertoto kerna panitia Natal si enggo ibentuk. Kam pe Tuhan tetap si mereken hikmat kebijaksanaan, gelah ngasup kami ngukuri program-program, acara-acara si terbaik, si banci memang membereken pembangunan keimanan bas kerohanian kerina jemaat kami Tuhan. Kam si masu-masu kerina pendahin pelayanan kami bas runggun kilometer 9 jadi meriah, gelah Bapa teridah min ikut kami tuhu-tuhu majekken kula ni Kristus. Ikut kami mempermuliaken gelar Tuhan bas pelayanan kami. Bage me toto sembah kami Bapa, iendesken kami ku tan Tuhan. Reh kami i bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktinta enggo dem, sijaga kesehatenta, Dibata si masu-masu kerina aktivitasta. Shalom ras mejuah-juah.